Di sa DCGB. Sige po, Diyos maray na aga sa tuya gabos, mainit na ang panahon. So gabos tabi dyan na magboboto asin so papadalagan kan eleksyones. Ingat, stay hydrated. Sa pangalan po kan Men and Women kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DZGB-AM. Sa panginot ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, EVP and Executive Vice President and concurrent station manager Sir Glenn J. Barcelon. Kasabay si VP Henry, News Director Mar Dela. Siyempre ang bilog na admin staff. Ang sa tuyang news team, Man Mega Force Patrol sa panginot ni Chief Jimmy Nasalita. Uy, meron daw na diskwedohan, nagadan man tang nagboboto. Diyan sa sarong munisipyo kan Uwas. Taod-taod po yan naka-queue ang informasyon. Si Chief Jimmy sa moyang Chief Reporter, pading Joe Marbian sa 1st District. 2nd District, pading Alarmario, si Joshua Bino Angel Mustasa Jen, o kaya si Karin Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata. Mantang sa Master Control yaon dyan si pading Nalbaldo. Sa newsroom, siyempre, kompleto dyan ang tropa. Ang nanginot si News Director Mardela. 2025. And siyempre, yaon dyan si John Vico, 2025. Madam Sha Leon na si Jen Matthew Baliran. Sa IT, sa samuyang broadcast sa internet, si Jerome Nico Martinez. Siyempre, sa pangarang ka 97.1 OKFM. Sa panginot ni SM Sugar. Kasabay si Nonoy Palaboy, Don Emilio Nario, Josa Casey, Talogdog Jason, tapos si Baby Mike ita, no? Baby Mark ba yun? Ano? Baby Mike? Tama ba? Pakit print dig di tabi ano yung sa SO. Dati tadig dig ka eri mo baga? And siyempre si Chief Tech Adrian Baby Boy Caloy. Yan si Baby Boy Caloy. And siyempre si Chief Tech Adrian. Si Tata Romar. Kasabay si Tata Romar, di ba? Yan. Duman sa tabako, nadadangog kita, no? Simulcast yung WGB-FM. Sa panginot man ni SM Dex Veles, Sir Dex Veles, as in kan Men and Women kang 106.9 WGB-FM. Sa tech, yaon maduman si Tata Bes. O kaya, si Elvis precisely. Ako mo po sa indong servidor sa radyo. Sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Sundo kitang alas 11 ninudto. Sa muya pong special coverage. Ini na pong official na pagpuna, no? Alas 9 sagod alas 11. Ako po si Pio Fernandez. Diretso tanang informasyon, yun na iyan sumanungod duman sa sabing inatake, mantang nagboboto ata, dyan sa sarong lugar sa 3rd District Analbay, ang samuyang Chief Reporter si Pading Jimmy Nasalita, DZGB Flash Report! Chief Jimmy, kumpadre, location ng what's happening. Hello, pre. Relax location, pwede location what's happening. Boundary kan ligaw uwas, going akong uwas, sabi pa de, pwede ko na pagditon ang eksaktong location, itong presento, pero reliable source nagpaabot sa tuya ngunyan, habang kita nasa Comelec ligaw, na-receive niya to ang informasyon, and dahil na nga niya to natapos interview niya to sa election officer kan ligaw, dahil sa naka-receive kita ki informasyon, through si Ricky Disros, na igwa aligado ni na duwang senior citizen na diskwido inatake sa sarong presento digdi sa
banuhan kanwa. Subject for verification ini tabi pare, mga pilang minuto lang, kamari ka sa dalaga niya to, pasiring duman sa pinagsasabing lugar. Uni may nasa bata na kung ambulansya, Pada Chief Jimmy, dahil tasabot ko na Wala monitor? bali duman sa pinagtutumbok na eskwelahan. So, mga pirang minuto lang tabi pare, mabalik ako. Jimmy na salita, si Jimmy News. Relax pa ding Jimmy. Pahaba pang labanan. Desisyon Bicol 2025. Yan tabi DZGB Flash Report! Abangan niya to tabi ta nakatutok naan sa muyang chief reporter manungod iyan sa pinagasabing duwang senior citizens dai pakita kaining independenteng verifikasyon pero ang inisyal na impormasyon na nagbubutwa inatake ini padingnal mantang nasa proseso kan pagboboto yan dahil lang ugaring nagbumurti masyadong hype si Pading Jimmy na-excite nin maray na Pading Jimmy yaon na dyan talagang arog ka ng sistema and pasiring na duman sa lugar an sa tuyang chief reporter tanganing confirm maron an siring na bagay pero as per reliable sources niya to tabi duwa daw ining senior citizens ligado nagadan mantang nasa proseso kan pagboboto. Ingat sa natabi, yun ang pinagsasabi ta kaso bago na stay hydrated. Grabe ang init dyan sa luwas pa di. Matindi na ang init tabi. 2025. Sa kuya tabi pala na telepono numero so mga nag-arantabay dyan, may concerns, may kahaputan. 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 and 0966-730-115 0966-730-115. Tibaad importante man ining maray kay Madam Rose na graheda kung importanteng maray on air niya to. Ma'am Rose, good morning tabi. Good morning, Ping. Opo. On yun lang si Ellen. Makikiko niya lang ta. Big hakso kabus na ko niya to mga troll. To FB. Ano po? May relasyon po madam sa eleksyon? Hello, Uncle Pias po. Yes, good morning po. Public service ko lang po na kung sisay ang FB friend ko, to Lenji, pati po silang mag-message na tinakpo si account ko. Ang sabi ng FB, nagamit si suspicious software. So, ang duda ko po, yung mga troll na pigsimbag ko, particularly tungkol sa politics. Alam ko po kung sisay na partido, wala ako ang troll. So sa imong personal FB account page, Yes, po. ang ngaran kan FB account mo is Len G. Yes po. O paki-spell tabi. Lima, Hotel, Echo, and then yung G is Golf, Echo. Yan, Lima Hotel Echo November Golf Yes, Echo. Yes po. Yan. So, igwa ka dumanin mag-active na deliberasyon, makikipagbalitaktakan ka sa mga kung ano-anong istorya politika, nahack so sa imong sa imong account. Yes po. So, Tapos po, pati sa mga FB page ko na related sa business naman, dito po. pati sa business nindo. Yes po. Okay, so nagtutubod ka na ini election related. Yes po. So anong sa imong advice tabi sa publiko ba gamiton sa account mo tabi? Please go ahead. Kung sisay man po mag-message sa inyo, particularly, halimbawa mag-agad pong tabang, or sa GCash, mag-patent, or mag-message po sa businesses naman na nasa page, sa FB. Please decline po, di ko magsimbag, and then, paki-unfriend na lang po sa name ko, just to make sure na di man po ko ma-access ng mga nag-hack ng account po. Opo. Na-report mo naman sa manehimiento ka na Facebook, over? Hindi po, kasi di ko na ma-access, nakalak na po sa account ko. Nakalak na sa account mo. Yes po. Tama po yun ang pinagibo mo na sa paagikan ibang platform, idigdi sa mainstream media, kamay nagadagog na sa tuya sa radyo, buda sa FB Live, Yes, maabisuan ta ng publiko. Tatibaad ba gamit yan sa ano pa man nakalokohan?
Pero aram ko kung sisay ang mga involved. Mhm. Kasi aram naman kung sisay sa mga tron, kung sisay na partido. Sige, Tabi. O di, yun na sila, Tabi, Ma'am Len. Yes po. Thank you so much, Tabi. Ingat po. Opo, thank you po, Uncle T. Sige, Yes thank po. you so much. Okay, so yan sa tuyang mga listener dyan sa luwas. May follow-up si Pading Jimmy. Standby muna, kumpadreng Jomar, ano? DZGB Flash Report! May follow-up na si Pading Jimmy, sabi sa sarong voting center dyan sa uwas na sa proseso ng pagboboto nagadan, bibirify karon niya to yan. Chief Jimmy, location and what's happening. Good morning. Hello. Good morning, Pading Jimmy. Pwede, na ako ngunyan digdi sa UWAS South Elementary School. Garing ayaw digdi sa mga mga members kan Bureau of Fire, Police, off the record, nagtataram sila na positive. Kundi kay Puantanin validated talagang informasyon. Dok, confirmation lang, Dok. Positive. Pregnancy test positive. Dahil sa totoo lang. Positive na. Duwang senior citizen. Alades, saro man sa saro man lang. So, Saro. lagadan. Anong, sa GB dog. Ay, nakaboto na, maboto pa. Nakaboto na. Nakaboto. Anong presinto raw? Kalungog. Ano, sa'yo po? Ay, positive, pero an informasyon, hali na mismo ini kay, ngaranan tinay kadok. Iyo, Si Takaman Authority, Iyo. Dr. Lindon Realoyo, positive saro, bako duwa. Saro. Saro. Anong pagkataon na Tabi, Chief Jimmy? Lalaki Mga o pirang babae? edad tabi, Dok? 62. Baba- 65 taga sain. Talungog. 65 years old taga Talungog. Nakabuto habang ang findings tabi, Dok? Pakapauli na siya. Nasa loob pa kang kuwan ka. Presinto, nagpakabuto lang ganyan. Pagkatapos pagputo, nagkuwan, igluya, Natumba. siguro nagkuwan lang dyan. Nagkulap duman, tapos pagkihan niya. Sige, mahanap ko kung saan itong presinto digdi. Anong pagkataon na Tabi, Chief Jimmy, pade? Anong pagkataon? Ang pagkatao babae po, Dok, ano? Lalaki. Mhm. Lalaki. Maray manay ka na. Tama talagang ikan dapat makahuron may. Lalaki, taga-Talungog, edad 65 years old. Ano ang initial findings sa heart attack mananggad over her? Initial findings sabi, Dokan, So, bali, ang pasyente kaya, stroke patient. Stroke patient. Tapos, siguro, may dati nang namamatian, kaya lang, after voting, siguro, yun na ito, nagkuhan hanggang, inatake niya. So, pang inatake, no choice kita, kundi i-transport ang pasyente sa Panginoon. Pag-respondihan kan sa muyang kuhan, kan sa muyang medical team, composed ng kuhan, ka DOH deployed personnel, plus Bureau of Fire Protection personnel. So, picture enroll to kuha, to JB DAP, nakuha na, schedule arrival na dito. Okay, so, ayun na yan, tabi pa ng confirmation. Very good na confirm niya to, no? From authorities. Sige. Thank you. So, paano yan? Ali na mismo kay Municipal Health Officer Dr. Lindon Realoyo. Correction, saro man lang tabi Saro. padig. Sige, very good. Okay. So, taon-taon, napong kukusahin presinto digdi ito. Pero no need na siguro. Iyon na itang confirmation na digdi. So, edad is may need kaya? more or less, pero sa edad kung padada? 65. 65, lalaki. Ano? Lalaki. Stroke patient. Okay, sige. So, iyon, abiso lang sa mga senior citizen na Dok, advice mo, tama yung mga makurwang pabaka, so mga maedad. Kung pwede, so mga senior citizen bagota, PWD Babos, dapat nagkabila sila katong 5 to 7 na kuwan, na schedule. Pero kung sa mga day pa, advice ko na lang, dyan na hapon na lang, mga 5:30 o 6 na nga ning bago ng kuwan, kung araw kining oras mabuto,
baka magsulunod man sila duman sa primerong Sunday man. mas maray na itong kuan na magbuto sinda diyan na hapon na lang mga 5:30. Wala kayo ba itong sunagadan? Yung kuan, yung asawa. Kasabay. Ako naman wheelchair board naman kay itong kuan, itong pasyente. Yaon duman sa GBDAP na mo. Yaon duman sa panood nyo inuli na. Yaon ito siguro duman. Day may aram kong yaong pa duman, nagduman naman sa aki para i-kuan ito, para asikasuhon. Now, kung sakaling kuan ba kasi punerarya na lang kay kaumakuan. Ang mapa. I-acknowledge naman ni Tabi pa di presensya kan mga taga DOH, Albay Provincial DOH, Provincial Health Office, tapos MHO, Dr. Realoyo. Kumusta madam? Kumusta mga record ta dyan ma'am? Dakulan mga nagkukonsulta sa indong high blood? Yung isa po high blood. Nahilo po yung isa. Yung isa po nahihilo po. May mga nahilo. Big BP ni Dopira. 130 of 84 po. Oy, high blood. Dakulan record na din dyan ni high blood? Dalaw pa lang. Dalawa? Ay, itong iba. Attendance. Maray ito duwa, pero saruan na nagadan. O kumpadre, Chief Jimmy, Po, kaso bago may nadadago ko naman kay Doc Relo yun na parang wheelchair board, naka-wheelchair na kanina dyan, ano, Amo. pagboto? Okay, sige. oo. Sige. So, yaon man digdi sa bukanan na mga members kan na was PNP, panginginot ni Chief of Police Relieve, bago man siya. Promoted kasi na. Chief of Police, ano ka rin sa ni Chief? Nathaniel. Si Chief Nathaniel Jacob. Nailing naman si amigo. Wala man digdi si Chief. si OP. Pero yan sa mga tao, si Madam Staff Sergeant Sirudo, Relieve, and mga members kan Bureau of Fire Protection, pamamayon ni siya na-hit ni doon sa Fire Inspector si Ciro M. Ordinero. si Sir si Siro. Sir Junlo. Si Junlo. So kamo nagdala padara ka to nag-respond sir kan so nagadan? Yes sir, together with you. Ano to, naka-wheelchair? Yes sir. Naka-wheelchair na. Si Dr. Lyndon Realoyo. Thank you so much, Doc. The best ka. Mga kandidato na po ba? So 28. Lima sila yan. Thank you, Doc. Thank you sa mga members kan Bureau of Fire Protection. Sa BP Serrano, Murillo, Reunion, and Butin. Yan ang mga dagdag na informasyon halidigdi sa UWAS South Central Elementary School. UBHW, nalingawang ko. Paraoton sa pangiling sako ni Madam. Tingi ako binanggit, Madam. BHW. Ibaon sa pangiling mo sako. Ano ito nga rin mo? Marjorie Panyoso. Kaling isa Jack Mendoza. ma-out na nga, di kami pisabanggit. Thank you so much. So yan tabi pa de, mga dagdag na informasyon, halidigdi sa UWAS, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. DCGB on assignment. Yan tabi, parte kan sa tuyang special coverage. 1025. O tawan niya to ni na rundown. So nangyari sarong more or less 65 years old na lalaki an inatake gadan pagkatapos na magboto sarong voting center diyan sa UWAS Albay digdi sa satuyang probinsya. Basado sa ipinaluwas na informasyon ni Dr. Rialuyo, ang Municipal Health Officer kan nasabing lugar, naka-wheelchair ng dati, stroke patient, nagboto, kumpadreng Nald, and pagkatapos pagboto, linuya, and pinagrespondihan, nag-atendir sa mga medical personnels, and then ipinagtransportar pasiring po sa JB-DAP, JB-DAP. Yan, yung Provincial Hospital, Josefina Belmonte Duran Memorial Hospital sa Ligao, pero basado sa pahayag ni Doc Rialuyo, while on transit, may informasyon na pinagpaabot sa inda, nag-expire ang nasabi ng butante na nagboto pa man kunta na nakapag-perform pa kan sa iyang civic duty, padingnald, na magpartisipar sa ehersisyo politikal ngunya na eleksyon 2025.
Tuyot niya to na dai na pinagkulit pa so pagngaran ta igwa po kay tang pig-obserbaran na lay not unless na so mga kapartidaryos ang mag-go signal na iluwas ang pangaran kan sa indang na maaram na kapartidaryos. Yan po tabi nangyari sa Uwas Albay sa Roan Nagadan while na nakapagtapos man kan sa iyang pagbuboto sa laog mismo kang precinct Linuya and basado sa pahayag ni Dr. Rialuyo, heart attack ito o dati ng stroke patient, naka-wheelchair na nga ni kan dinara nagpartisipar pa, nagboto pa, and while on transit pasiring sa hospital JBDAP, nag-expire ang nasabi ng lalaki. Desisyon Bicol 2025. Good morning dyan sa mga paraantabay niya to sa 97.1 OKFM Legazpi and siyempre sa WGBFM Tabaco sa entire 1st District and sa mga paraantabay man po sa Bilog na Kinaaban. So nakaantabay dyan sa satuyang DCGB News Online sa Facebook as in sa YouTube. Maray na aga hali po din sa Legazpi City, Philippines sa Broadcast Complex kang PBN Broadcasting Network Incorporated. Ini po ang satuyang special coverage ngunyan eleksyon 2025. Ako po si Pio Fernandez. Sagkod man kita ang alas 11 nin pagkaudto. Desisyon Bicol 2025. Ang sakuyang number sa telepono tabi 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 sa smart yan and 0966-730 sa 115 sa Globe, 0966-730-115 sa Globe. Sa Messenger, igwaman tabi ako dyan, hanapon lang nindo Pio Fernandez. O duman sa comment thread, dyan po sa comment section kan sa muyang broadcast sa internet, pwede man tabi ka mo dyan. Desisyon Bicol 2025. May mga istorya kita dyan sa luwas, dumang kita sa Premier Distrito kan Albay, hali dyan kay Pading Jomar Bien. Desisyon Bicol 2025. DCGB Election Coverage. Kumpadreng Jomar, what's happening? And good morning, location mo tabi. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga paraantabay. Hali pa sana ako sa Tiwi Central School kung saan tulong o apat na mga barangay nag-ookupar ka na sambitan ng eskwelahan para gibuon na polling center. Ang mga barangay na Gaho, Uyama, Kurukuro, Asid, Tigbi. Tauhon Tulos, Pading Pio, halaba ang pila di sa barangay Tigbi. And sa ibang barangay na niyon digdi sa Tiwi Central School, dakol na mga senior citizen pa ang nagarabot pa sana dahil nagpaka-agap kan so alas 5 dapat yaon sila para bako pang mataw asin bako pang mainit na maray. Pero itarawan man tulos din prioridad pag may uminabot na senior citizen iyon na tulos ang ipasingit tangani na enot na makatapos kan sa indang pagboboto sa barangay Tigbi pa rin Pio kasubago na kaiguan hindi ta problema kung sa Malinaw kasubago magkapag-report ko sa Malinaw Central School duman sa barangay Poblasyon na polling center punaw so AC so automated counting machine takinaon so resibo punaw ito kinaon so resibo pero naayos man tulos ito kasubago sa Malinaw tamay mga teknisyan na kantabay binuksan so printer tapos inali so nakaulang na resibong nagkaguromos na nagprint na giraray sa barangay Tigbe Busugon basogon so ACM ang pagsusuka kang balota, ipiglolowa. Basog na nga ako, dahil ko nakaipuan na. Di anong nangyari? May mga teknisyan na. Ito pala, automatic man pa rin Pio na ako din ang mga teknisyan. Maati, iyan paranda, pag naatian, iyan so agihan. Yes. Ang pagsuksuka mo, pag may na-detect na ati itong computer sa loob kang ACM, ilawa yan. Iyo, tangan ning daining kuan, daining interference so pagbasa niya kan boto.
Roger, ini mga technician, ikaw ang pala magamit ining specificamente panglinig kayo to. Iyo. Garo ipagi ang sana kayo itong ano do itong gapas na garo gapas. Pero ba kung actually gapas sa may liquid, Oho. pag taod-taod, pag sungsungay, kinaon. Automatic na subalota. Hinalon-tulos. Hinalon-tulos yung balota. Aha. Roger, Roger. So, dahil man masyado nag-alawig, so pagka pundo, madali lang, naayos lang, and continuous na. Sabi kan mga teknisyan na nakaulay permisindang nakaantabi sa mga araw kanta yan ang normal na nangyayari. Pag lalo na pag halawig ng pigagamit ang ACM, siyempre sa kadakulang kan pigsuktok dyan ng mga balota, minsan may mga naatian, so pag nag-aarok ngayon ka na ipigluha, automatic lilinigan na ang mga yan. Iyo. Dahil para pigadaya na naman ngayon. Roger, wala. Natural na epekto yan. Sige. Sige. Problema. So, sa kanya dahil pakita nga na monitor din sa first district na nagkaigwanin mayor o major na problema sa mga counting, voting, automated counting Machines. Yan, Pio, ang mga sitwasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar hali man dyan sa imong area of responsibility sa Premier Distrito Canalbay. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Yan, tabi! Desisyon Bicol 2025. Paghali duman sa Premier Distrito, diyan kita kay kumpadreng Al Mario sa sur na parte man kan siyudad din Legazpi. Ipadagos niya to ang paghugot nin mga informasyon diyan. Kumpadreng Al, sa inang location mo, what's happening? Good morning. Thank you so much, Padi. Good morning. Actually, nakapila ko ngunyan sa Kuyang Presento 0299A. Number 87 ako. Number 87. So, pando ko digdi sa number 87. Tapos dining bilog duman nahuhugisan. Sa Dai ba? Kundi, di ba ako kapando ko sa kumpalan ini kan 18 years old pa ako. iyo, so sa kuya nga ning retrato duman, nagbuta ako pa ding Al, mag-alas 5, imagine magahon. Yan. Oo. Dahil ko sorry, iba so luma ako pag retratong supangharong sa nangani ang bado ko. Kana kabuto ko 5:30. Gig ako kan. Retrato ko digdi. Baby face pa man. 18 years old. Sige. Anyway, number 87, digdi ako sa maslog mo niyan, maboto pa din. Iyan sa Kuyang lupang sinilangan. Iyo. May makung ang eskwelahan diyan, huraharan ni sa may kunyan, sa may simbahan. Opo, ara nila simbahan, ara Iyo. nila sa covered court, Iyo. pinagibo man ni ara ni nagkita mabanggit. At baka mapakita ka. Anyway, yun yan ang sitwasyon digdi. Magayon, at least at amununong pa pa de, alas 5 pa sa nakasubago, talagang sa mga senior citizens, Yan. haratapon man, kaya yung pangani ako sa harong, turuli na siba, tulos. Ngayon na yan, kung remi ako ka mo nakabuto na, kaya nag-iskusar naman kita na makabuto ko niyan, para makabuelo naman kita kasatuyang coverage sa iba pang area. Actually, pinasiran ko naman sa Daisan, iba pang area. Monitoring ta pa ni peaceful man maray, ang sitwasyon digdi sa Southern Patkan Legazpi. Yaon kaya mantinido man ang mga otoridad sa, mga kapulisan, military, yaon sila sa kanya-kanyang area of responsibility na kanina nabantayan ang paseo din. So far, magayon ang dalagan ko yan. Kung baga, buwelo, ang mga tao na sa pagburoto. Naputol yung transmission. Kumpadreng Al, sandali at inaayos, pig-ayos digdi sa council sa tech department. Nagkaigoning go ahead. Okay, so yan, sabi pa din. Anyway, tangkilo man, kaya
Yun na muna tabi. Pwede, ang update digdi sa Southern Part ng Legazpi. Thank you. Thank you so much, kumpadre Al. Desisyon Bicol 2025. DZGB as in OKFM election coverage. Ayan po ano tabi, nakataltag ang samuyang tropa. Desisyon Bicol 2025. Aramon taraw, ang namamayagpag, walang kapaguran para sa 2028. Ay na daw location mo niya ni Chief Jimmy. Desisyon Bicol 2025. DZGB as in OKFM election coverage. Chief Jimmy pa de, location mo. Yes, pwede. Nagpaiba ko kay Sir Joel Oscoro digdi sa presinto. Oho, Presinto 169A, Talungog. yan. 65 years old lalaki. Dahil nabanggiton ini. Nagkalaog ini pa sa early voting pare. So 5 to 6. Sa duration na yan. Yan siya. Inapot ko so mga nagsiserve digdi sa presinto. Nakaboto pa siya. Yan, Nakaboto. Oho, grabe sa dedikasyon niya pa di ano, grabe sa dedikasyon niya sa pagpartisipar sa democratic processes. Oo, nakakuan pa siya. Counted pa ito. Counted Sa- pa. Oo. Oo. Yan, sige. Ngunyan, pagkabuto niya, tuminukaw na dadige sa hampangan. Kay baso baba si Agom, nakainom pa may bulong na maintenance, nakainom pa dahil ni Kasubago. Mhm. Kundi, iyon na ito, nagkuha na nakipangluluya, dinalagan sa pagikan ng ambulansya, tamay ambulansya digdi, na mga members kan Bureau of Fire Protection to PNP. Ito, dahil na nakaabot sa Josepina Belmonte Duran Hospital namin pa eh. Irak man. Oh, talagang grabe pa su entusiasmo niya na magpartisipar sa proseso. Ano? So, right to vote, right to Yes. suffrage, na-execute pa niya, kurabir siya nagtalikod sa kinaban. Oho. Oo. Suboto niya bilang pa ito. Bilang pa ito siyempre ta. Oo. Okay, so yung digdi si Sir sa PPCRB, very active si Sir Joel Oscoro. Sir, naruriparo ko baga, sira na itong nasa batang dawa ka wheelchair, pang tulula. Kung sa ngayon tulo, kasi bago pang aga, apat na kuwan, mga naka-wheelchair na cool. Dakulan mga kondi, sa bagay senior citizen, yung mga stroke yan, stroke patient, ano? Iya. So, ayun dapat talaga may kaiba kung advice na lang, sabi ni Doc Baga Kasubago, na kung pwede dyan, hapon na sana. Yes. Kung dangan, kung talagang magpipirit na mabuto, be sure na uminom kibulong Buda may sa karibanan. maintenance. May karibanan. O may kairibanan, taro gani nangyari. Pero mas nga ni may kaibanan, no? Diretsuhan manggiraray. Mhm. Sir, kamo sa PPCRB, pare, anon mga kwanindo, anon mga task sa indo? Ako nasa robing ako. Mumonitor ko kung kung may mga insidenteng mangyari. Sa hirap ng Diyos, wala man. Normal man ang Pero ini lang ang area mo. tapos bunguran. Mag-ibong-ibong ka man. Tapos sa mga towards man, mga reports, pigpapabot man indo sa in. Doon sa headquarters, sa PPCRB. May reporting man ka mo. Okay, pagpaabotan mo man ako. Yeah. Alang yakap pa ninyo. Yan ang Brina- establish ba? Brinasa mo na lang yakap. Anong padiho? Kaya panta pa din. Linuwas mo sa sekreto on air, loko-loko ka. Dapat din pasalamatan ko man si Sir Ricky Abinson. Kan Ano ang Abinson? apelyido ni Ricky? Dineros. Dineros. Iyan ang Dedangad Matios ang lalaking yan. Kan Abinson. Ayan dito ruga ko ng mga source ko. Magkasuko na yung Mga kandidato kita digdikin ha. Ayos, yan tabi pa de. Ansa to yung follow-up report. Ali digdi mismo sa presinto sa Uwas South Elementary School. Kasabay niya to si Joel Oscoro, Jimmy Nasalita,
DCGB News. Thank you so much, compadre Jimmy, Chief Jimmy. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Yan, bago kay Joshua, no? Bicol 2025. Special mention niya to sa PYZ Enterprises sa panginot ni Sir Raul Calio. Yan. Partner niya to sa high-tech na communication equipment na pigpapagamit kan PYZ Enterprises dyan sa Oro site. Yan ang mga wireless telecom equipment na gamit mingon yan, malinawon. Ato din sa tuya kan PYZ Enterprises. Hanapon lang si Sir Raul Calio. The best, Sir Raul. Good morning tabi sa inyo dyan. Sa tropa asin sa familia. Pagkatapos ni Joshua Padig, nalanong advice, mahanap buhay kita. Sige. O yung tropa ha, pagkatapos kang report ni Joshua, standby muna, not unless na very extreme o talagang dapat na maisihan yan tulos. And maaktibaran kan mga nanunungdan. Mahanap buhay muna kita. Yung mga unusual yan talaga. Pwede yan, pwede yan. Si Joshua nasa linya Aramontaan, istorya ni Joshua. Desisyon Bicol 2025. DCGB election coverage. Joshua, location mo. Good morning, what's happening? Good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga barangabay. Sa pinaglilikayan talagang mga pangyayari, bigyan Tabi Sir Pio sa Daragalbay. Iyan na araw kayan sa nangyari sa UWAS. Kung kaya mareparo di sa munisipyo kan Daragalbay, turuang-tuwang so MDRRMO, RFU, Buda sa Bureau of Fire Protection, na maglatag Tabi Sir Pio kan sa indang mga personahes na iyoan na kumbaga handa na magresponde sa anuman na klase ni na emerensya. Naka-ready standby ang mga first aid kit at sinibatang mga ekipahes na pwedeng gamiton sa pagresponde sa mga emerhensya. Tungkol sa 4 barangay digdi sa palibot kan Daragalbay, digdi sa Tubangan kan Bicol University CBM sa barangay Sagpunta di Serpio. Yung madigdi na naka-estasyon. So nagkapirang grupo kan mga Bureau of Fire Protection personnel. Kay ba digdi sa number 1 fan mo, si Madam Mayores. Babae nga. Lastikon kung babae yan. Lastikon ka na, Madam. Pinagaan sa bahay ni Dr. Pio ang mga reports na mag-aalik sa manabaybang lugar. Oy, ang tabay. Ibang nadadagog kong monitor dyan sa opisina ni Danoan. Iyo na, automatic na. Iba, baka man na boses na baga, anuan. Yaon sila di sa lawas, sa dinudyan ka ng Puserpio, kaya gusto rin nag-ipay siya man sa publiko, sa sendang hotline number, sa protocols, kung paano ang pag-report, iba pang mga preparasyon, pag-responde sa mga emergencies dito sa Daraga. Kaya ba Puserpio ang Deputy Fire Marshal, si Sir SFO3 Leobet Ilumen. Sir, kita sa DCGB. Si Sir Pio Fernandez po. Pero po kamong naka-display mo yan and paano po sa mga residentes bahagat po sa Indolin Tabak. Insa sa mga nagsibagat ng Emerita. Si Sir Pio Fernandez po, sir. Okay, good morning po, sir. SFO3 Ilumen po ito, sir. Yes, sir. Sir Delumen, marhay na aga si Pio Fernandez tabi. So, anong ginibo din dong sistema? Igwa ka mo din mga naka-deploy na tao sa mga strategic locations tabi sa may mga polling centers over? Opo, sir. Naka-deploy po kami, especially dun sa malalaking polling precinct. So, dito po sa may Daraga North, sa may Daraga High School po, and then dito sa Bicol University, Daraga po. Iyon, iyan pong mga naka-deploy niya to, tatao yan kan mga basic life-saving methods. Ano? Opo, sir. Yun, Di, anong instruction? Sundo anong orasin na dyan, over? Ang ano namin, sir, hanggang matapos yung butuhan, then pag tapos po ng butuhan, dadalhin yung yung mga dun sa LG or sa Comelec,
So doon naman po kami mag-standby para bantayan po. Di halos 24 hanggang 48 oras man tabi, sir. Ano tabi? Opo, sir, opo. Yun. Paano ang kunyan sumangyaon dyan sa voting centers, mahiling visible so kunyan, so mga naka-deploy ng personnel. Nya so halimbawa, day nakaisi kung paano kung makukontak tabi? Pwede po kayong tumawag po sila, sir, sa number namin na 0917-120-5581 at yung isang number po namin is 0906-564-8793. Pakiulit tabi, sir. Pardon, pakiulit luway-luway so doong number. Go ahead po. Opo, 0917-120-5581. At saka yung isang hotline numbers po namin ay 0906-564-8793. Yan, very good. Opo, sige. Sige po, sir. So, sa pagi po kayo, pwede siya mag-contact kayo na kayo po, sir. No? Opo. Anytime po, pwede kayo mag-contact dito sa hotline numbers namin. Oo. Or kung nandito mo kayo sa polling precinct, nandito po kami sa labas Yan. ng labas ng campus. So, any emergency o kung ano man yung kailangan nyo, so tutulong po kami. Visible sinda. Sige, Meron sir. naman kaming BP monitoring and kung ano pa bang may bibigyan naming servisyo. Opo. Sige, sir. Mabuhay kayo, sir. Ano po, sir? Pardon po. Hello, sir. Mabuhay po kayo. Salamat sa impormasyon. Ingat po tabi ka mo. Opo, sir. Salamat din po. Sige. Si SF03 Lirbet Dilumen, ang Deputy Fire Marshal sa Daraga Bureau of Fire Protection. May pakiramdam ka, ma'am? Sabi, Ma'am Mayores, may pakiramdam ka pa sa public? Oh. Hello, Papa Ping! Maray na aga! Oh, good morning, Madam Sierra May Mayores Panisares, kan Bureau of Fire Protection Daraga. Yan. O di, Yes, opo. Anong- Maray na aga po. Isang ligtas na araw po sa ating mga kababayan. Ayan po ang Dias de Daraga po. Dahil po nagpupunto sa pagpagirom doon sa Sainda na halimbawa ngunya na makahalis sa Saindang Harong, mapasiring sa mga polling center. So day po, pagpabayaan na may mga nakasaksak po na mga appliances sa Saindang mga harong and sa mga LPG tank po, dapat na siguraduhon na naka-off po iyan. Tanganay po, sa pagbalik na po, halis sa pagboto, may mababalikan sa kita. Dahil po, sobra po ang init mo niyang panahon tabi papaping, so kinakaipuhan po talaga ang matinig pag-iingat sa tuyang mga kababayan. tamang-tamay na reminder mo manangkat pa nakafocus kita. Buro naman sa paipit mo na sa pagboto. Baka kung magkasarulo dyan, dahil tarang kasunso mga nakasaksak, di ba? Yan, ayun po. So, yan po talaga. Ang mga simpleng mga pagirumdum lang yan po. So, dako lang tamang po yan sa satuya. May paraulukan ka din ni Nald Baldo, pading Nald, buda ni Director Edwin Peralta. Ugmahon na dangog subusis mo. Siyempre, maugmaman ako na nadamog ko sa boses mo. Dahil sa natama, tunay pong katanwa rin sa maturipon. For drawing, ang fight mo, drawing! Ang fight mo, sumpiton, takad yan yung tubig mo ko. Mangyayari. Sige. Okay, thank you very much, Papa Ping. Thank you. Opo. Sentiyo, na BFC, talaga nakastasyon dito sa Atubangan, dyan, BUCB. Yan, sabi, Serpio, ang dagdag niya itong sitwasyon, live digdi sa Daragalbay, sa Sabino, CCTV. Thank you so much, Joshua, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Magkakaigaw mo na kita nin breather sa kod na gayod alas 10 pa ding na. Standby mo na all units that unless na flash report yan. Malalaog tangon ang nagkaperang hanap buhay sa kod na kitang alas 10 may bareta pa kita. We will be right back. Special coverage kan DCGBA ang masin ka 97.1 OK FM pati naman po kan WGB 106.9 Duman sa Tabaco. Mabulta po ang sa indong tropa. An oras hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara.
Pambatang Lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmaksa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa Lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asing kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang pinakamahiwas, asin pinakamakaskas na election coverage sa Kabicolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatod sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, asin gubernatorial candidate sa Albay, asin Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa maabot na Mayo 12 na national asin local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs asin OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM election coverage. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Para sa alas 10 na pagbabareta, ipinahayag ang National Grid Corporation of the Philippines na nasa normal na operasyon ang supply asin demanding kuryente sa Luzon, Visayas asin Mindanao poon kasuhapon sangkod sa pigusurat ang baretang ini ngunya na Lunes, Mayo 12. Segun pa sa NGCP, mantinido sindang nakabantay, mantang bukas naman ang mga command centers sa bilog na energy sectors, kaibahan na ang Corporation of the National Electrification Administration, Manila Electric Company, asin ang Energy Sector Emergency Operation Centers kang DOE. Mantinidong bukas ang mga inisagod Mayo 13, asin may kapasidad na mag-monitor asin mag-responde tulos sa anuman na mga problema sa grid. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, maring naaga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl method na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Desisyon Bicol 2025. Engaging. In position. DCGB. Election coverage. Make way. Desisyon Bicol 2025. Nasa ikadawang oras na po kita kan Desisyon Bicol 2025, the DCGB AM 97.1 as in WGB-FM special coverage sa pangarang kambilog na tropa. Ako po ang sa indong kasarbay-sabay sa kudalas 11 nin udto, si Pio Fernandez. Ang sa kuyang number tabi, kung di ko mga concerns diyan kamo, mga listeners man yato, so nagdiretso kan pag-antabay, 0942-670-1195, smart, 0942-670-1195, and 0966-730-115, 0966-730-115. Ang kapartner tanaw niyan, si Tata June Napolis. Si Padingnald, na break muna, then suro saralida ang tropa. Si June ang masunod, no? Si Pading June. Si Padingnald, taon-taon ba, break man yan. So bago pang aga man yan. Si Tata Boomer, standby ba? Si Boomer? Naputol. Andali, may nag-upload. Baka, yun. Hello, good morning. Good morning, Sir Pio. Yes po. Ay, Sir Pio, pagbuha po sa listan ang butante, sisip po ang pwedeng, wala man po pwede tuning kumilik, sa mga teacher, wala man sinda aram. Wala po kayo sa listan. Okay. Maghanap ka, madam, kang personalized dyan kan PPCRV. Opo. Yan. Saan ka pong lugar? Sa Ginubatan po, sir. Yan. Igo dyan yung mga representantes ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Aram nindaan na sistema, ta siyempre itong mga paratukdo, so yaon yan sa kwarto, dahil naman yan maka-assister ninto, nagpapalakaw na sinakang proseso. Yung PPCRB na tabi, tie up man yan kan COMELEC tabi. Tanganing mako aso lista, matabangan ka kung paano tabi. Nagbalik-balik lang po kaya po, sir, kinawa talaga sa listan. Di man nindaan aram. Iyo. Magkuhan ka duman sa PPCRV. Ano po? Pero salamat, tabi. Pero ang beses kang nakaboto ka nakalist na eleksyon? Opo. Okay. Dahil ka man nagbalyonin istaran o pangaran? Di man, tabi. Nasa master list. Okay, sige. Araw ka yan, baka na dahil lang nahihiling ng gayo, patabang ka na sa Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Igwayan dyan tabi, aram nin ang proseso kayan tabi kung paano. Sige. Salamat, tabi, Sir Pio. Welcome, ingat tabi. Yan, mga concerns kan sa tuyang listeners. Mientras tanto, Desisyon Bicol 2025. Okay na si Tata Bumar, nakabuelta na sa location. Pakiayos ng linya tabi dyan, baka kung maputol yung linya. Sandali, Tata Boomer. Yan. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM. Election coverage. Make way. Diyan kita sa satuyang mga pag-iriba sa 97.1 OKFM si Don Emilio Nario. Don Emilio Nario, Tata Boomer, location and what's happening. Good morning. Hello, sir. Papa P, maray na hapon po. Aga pa pala. Ano na? Ano po kita mo niya? So, ID mo dahil napighagad dyan sa gate?
Wala. Taon-taon. Sige. Yun ang pagkatangan yan, Sir Papa P, sa may Daraga High School, kung saan aningon po digdi ang barangay Maroroy at Market Site, Daraga. So far, sa pag-ikot-ikot po Kasuago, matuninong man ang pagbulos kan pagboto po digdi sa may Daraga High School. Wala man na incident na nailing kita po digdi, and then so far peaceful one. Siyempre nailing ka po ang presensya kan PNP po digdi, PSO Daraga and BFP Daraga. Yan. And Kasubago man, yaman man po ako sa eskwelahan kan Daraga North Elementary School, kung saan maano ko po ang barangay kan Ilawod, Barangay Sipi, Barangay Bagong Bayan at Barangay Kimantong, Daraga Albay. And then both ayos man po ang flow kan sa tuyang pagboto. Gibon po sa may Daraga North Elementary School, and later naman din kita po sa may BU Daraga. Kumusta ang volume tabi Don Emilio Nario kan mga butantes duman sa naunabitan mong mga polling centers? Go ahead. Sa may Daraga North Elementary School, medyo mabagal pang mailingta ang pagbulos ng tao. Pero sa sitwasyon po ganyan, yun po dito sa may Daraga High School, medyo palit-lit na lang po ang mga butante ta. Bako araw ka so primerong oras na ruso talaga tabi. Ruso po. Siguro sa tabang po talaga kan pag-atab ng mga senior citizen, PWDs, and then sa mga regular movement, medyo naparahay po. So pagbulos, pagboto po. Bako nang gayong so todo talagang sarong dagsa Opo. Siguro sa wigman kan oras, 7 a.m. to 7 p.m. man, duman man paano pa maano man sa mga paraboto. Yan, okay. Sige, Tata Boomer. Yan po digdi sa may Banwang Daraga, Sir Pio, mabalik po kita taon-taon. Thank you so much, Don Emilio Nario, kang 97.1 OKFM. This is John Pico. Ali man dyan sa Daraga. This is John Pico, 2025. Good morning tabi dyan sa mga paraan tabay manyato sa 97.1 OKFM and syempre sa 106.9 WGBFM. Pico, katuyang mga sister FM stations. Kapartner niya to ngunyan dyan sa FM band sa 97.1 si Josa Casey. Dagdagan taong istorya dyan sa luwas. Dumang kita kay Karen Nicole Ala. This is John Pico, 2025. Engaging in position. DCGB election coverage. Make way. Karen, good morning. Location mo and what's happening? Hello, Karen. Good morning. Yun. Yun pumapasok yung audio natin sa newsroom. Ano ba yan? Parang naglalaog on air sa gabos na report, sa gabos na linya, naglalaog on air yung monitor sa newsroom. Naglalaog yan. Karen, dali sa naputol yung linya. Yung linya ni Chief Jimmy, okay ba? Sige, Karen ha. Bubultadahan mi ka. Tadyan mo na kita sa lugar ni Chief Jimmy. This is John Pico, 2025. Engaging in position. DCGB election coverage. Make way. Kumpadre Chief Jimmy, location, good morning. Yes, salamat tabi padi. Yaon pa man giraray ako digdi sa Banuan kan uwas and natuparan ta na digdi so BU Inter niya to si Jasmine Bausing. Pinagtawan ta nang una siya ki instruction sa mga masunod na programa, oras kan mga gigibuhan man digdi sa iyang area of responsibility. Mientras tanto pa di, ipadagos ko so naputol kong interview ka sa bago kay election officer Ligaw City election officer Ednalyn Garcia Referesa kung saan may mga sitwasyon na araw ka na eksperyensya sa ibang lugar, araw ka na eksperyensya kuman ka sa bago habang ako nagbubuto yan sa Kamalig North na
an ACM nagpapahingalo pa di dai kikaon so baluta pag isinungal mo duman sa ngimot ililwa Yan. ngunyan ang sistema palan kani every 10 or 20 ballots kaipuhan mo na limpyahan kan itong pigapod na cleaning cloth iba man na kanini special na panglinig ta itong ACM scanner once na isinungal mo baga 10 na baluta so mga trotipsik ka ito dordagta ka tong tinta na lalabog itong scanner niya. Yan, pareho Kumbaga, man. sumata. Oo, pareho man kumpadre Jimmy, Chief Jimmy, duman sa 1st District, and that's the same sa bilog na Pilipinas. Bako ino diferensya, kundi talagang pipa siguro na maging malinig ito, pakalisin mga 20 baluta o 10, taigo baga sutinta na uulang so mata, kumbaga. Yan, kumbaga sa mata, labog na. Labog na. Dahil na niya nababasa, ililuwa. Yan, tapos ready masuma technician, talagang antisipado na ninda yan. Iguana Yan. sindanin panlinig. Kaya Okay. digdi sa ligaw na siyempre dahil taman mabasol namin naguhan man sa iba na mga botante na ano na ngayon ini may diferensya ngayon dahil na-antisipan. So mga iba-iba bagang mga reaksyon, opinion. Dahil ngayon antisipar kung ano-ano iyo man sa nainian na simbagkan na COMELEC natural ngayon na araw ka ng sitwasyon kung lubog na talagang kaipuan linigan saka naman yan mababasahon so diretso apirakan so iba na talagang kaipuan po replacement kung technical na problema na mga barangay na nakantos digdi sa COMELEC na may mga problema tuburan and Pandan. Pero basado kay Election Officer Ednalyn Garcia Repereza, may mga technical people man na so technical staff na nagre-reparo kay ni na troubleshoot na ini kaso bago pa di. And igwa pang nakanto sa Satuya, mga pinabot sa Satuya through call and sa Facebook, Batang Binanuan and Barangay Bakong, report man niya to na direkta digdi kay Madam Ednalyn Garcia Repereza and nag-call na siya duman sa presinto o igwa na siya nin pinagtawan kay instruction na i-double check as in reparohon ang pinabot sa Satuya and pinag-course through man niya to sa COMELEC na mga may problema. Yes. And sa rupang may problema, ini talaga problema sa binatagan ang ACM machine pare talagang poor replacement. Ayun, so bilog na machine. Dahil guminana kaipuan talaga nin replacement. Igwa na sindanin 15 diding unit sa main office. Pinadala na ni Madam Ednalyn Garcia Repereza. So naglalaom na diretso na dahil lang nagpadara na kan reserba na unit ki ACM duman sa Barangay Binatagan. Pero ang protocol ka ni Tabi Pade once na pinull out sa presinto dahil na inihapit digdi sa COMELEC, diretso na ini dyan sa provincial hub kumila sa COMELEC provincial office. So bakin na mismong ito. Yan, tapos so replacement, uto na, naka-installar na. Tulos. Na-replace na. Okay, very good. Yan, Tabi Pade. Ang sa to yung mga dagdag pang informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Okay, sige, natural man agad po yan na may nagbuburotuan na araw ka na report. Siyempre, nanibaguhan kitang botantes. Iyan na ACM, Automated Counting Machine, di paka-shade tabaga duman sa dakulaon na balota, back and forth, sa back and front, iipita na duman sa folder, then isusungal ta na su balota duman sa ACM. Yan, di sige. Ito bagang balota, bakong nakaboto ka na, Jerome, Nakaboto ka na? Okay, yun na, sige. Ito bagang balota, so pentel pen baga, igwaning ink,
tinta. So pagbasa kaan iguan dyan ng reader sa machine. Siyempre, kung medyo dumog pa, maaatan ito parang mata lente yung lens, maaatan ito. Ngunyan, pasiguro dapat na malinig na tamaan mabasa. So, pag nasisense na kan sa iyang computer, na kan sa iyang unit na maati na, tanganing safe subalota, pag suungal mo kaan, da iyan ako, kay ililuwa yan. Gusto sabihin, maati na lens. Aapo doon na kang ining mga paratukdo, tabi sa technician, pakilinig na ini. Tamaati na. Igo naman yung isisungal man sistema, pag okay na, yun na yan, ibalik mo na itong sa imong balota, babasahon na yan. Kaya lang, nanibago kita, matarang uli naman, daya na naman nga, diferensya na naman nga. Bako po, it's a natural consequence, tabi so tinta baga medyo dumog pa yan dyan sa balota, lente na mabasa kaan, habo kang computer, kan ACM na maati yan. Pag maati na, automatic, safeguard yan, safety net yan na pigapod, aday pwede, maati na, dahil may mababasa ning tama, linigan mo na, apuro na kang mga paratukdo, teknisyan, digdi na kamo, talinigan na ini. Iyon na po yan ang nangyari. Duman sa mga pinagre-reject na balota tabi, saro sa kausakaan, maati na sulente. Ano po? Desisyon Bicol 2025. Boltadang tanan linya ni Karen Nicole Ala. Desisyon Bicol 2025. DZGB as in OKFM election coverage. Karen, location mo and what's happening? Good morning, Giraray. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Binarikadaan na kan mga kapulisan, digdi sa Arco kan Barangay 16 East Washington Drive, pasiring sa Albay Central School, panganing limitarana, itong mga parking kan mga bihikulo, sa talagang siguro na kan kadapol na mga putante, ining istilahan para makapagboto sa pag-monitor kan DCGB sa luwas. Minadakulan Tabi Sir Pio sa mga oras na ini ang luluwas na ugna sa ACS. Kaya ang ginibukang mga tagalugas sa PNP, dinarikadaan na sa may Arco, panganing dahil may disgrasya o rimalas na mangyari o bumutwa, pareho sa mga butante, buda sa mga bihikulo. Mantang ang sitwasyon naman digdi Sir Pio sa laugkan istilahan, normal congestion, halagad ang kinamarayan, sa pagbalik sa halo sa pagboto muna, pinaralaw pala muna sa mga butante sa mga batanteng classroom, nakataning man sa nagkantrisinto, tanganing na dahil magbutong sardinas, ang espasyo kan istilahan, sa kung ni-estimate kung pati rin bukong iniserpiyo kakaalat, posibleng dakulaan madidismayo digdi sa init, budak panulay, bata sa rupa, so italaga na ubusan ki mga senior citizen, ang istilahan. Di Karen, primerong sitwasyon, dyan sa Albay Central School, nagdadagsa nangunyan ang botante, then nagbarikada na tanganing dahil makalaog na vehikulo, duman mismo sa may kanto kang Ninong's Hotel, harami sa Kapitolyo, over? Roger, ang tama ka Tabi Sir Pio, Tabi Sir Pio sa palaog sa Arco, puro mga motor, ang ngayon digdi. So ang nakakalaog luwas sa na dyan, butantes, tawo. Roger and Sir Pio. Kasi mga kotse, tig-advise Tabi Sir Pio na mag-park hinda kung duman sa may dole, pasiring digdi sa may Capitol Annex. Sa day na ngaya kung pwede maglaog, sa bata ruluwas laog na ngayon mga tao, magkadiskusya pa ngaya, dakulaon pag-istorya yan. Tapos, duman sa laog mismo ka na voting centers, igonin mga classrooms dyan na ginibong holding area. Roger and Sir Pio. Ano yan? Gabos na presinto, iguaning kataning na holding area o nagkapira sa naso, maswerteng iguaning bakanteng classroom na ginibong holding area, over? Nagkapira man sa Tabi Sir Pio. Ang classroom man sana, digdi baga Tabi Sir Pio sa may pagpapalaog, hanggang duman sa may Gawaldon building. Kaya ang talaga digdi Sir Pio, ang may dakol na mga bukanting, sigsasabi kan mga electoral board. Hanggang sa laog Sir Pio ka na pusinto, nagkaigwaman yung mga servenin agad duman sa mga automated counting machines, halagad tulos man ining na resultaran. Kapag minsan Tabi Sir Pio, tusok sa mga nag-aaral at nabutante,
ililuwa ngaya ang balota. Buda may minuto, nagarin na paingalo ang sistema kan makina. Iyon na. Siguro dahil sa kadakulan kan tikaw na balota kan makina. Iyon na yan so normal na kunya na expected na mangyari. Taso lente, kumbaga, kung maati na ito, taso ink nga, iyo sa pig-istorya tabaganigdi, kung so ink duman sa balota, na kukubera na so nagbabasa kan balota, kaipuhan ng linigon niyan, automatic safety net iyan dahil nababasahon tanganing malinig mo na ito tanganing so pagbasa kan lente sa mga baso na balota sigurado. Opo, Sir Pio, tama ka dyan. Yeah, tapos inluluwa iyan. Pero iyan po, Sir Pio, mga life issues man sa nainin, wala man silang mga nanagkaroon ng mga major issues sa makinarya at seguridad. Generally, padagugan po sa gurutan, dito sa Albay Central School, yun nga lang sabi sa Pio, grabe ang inig sa luwasan, darami din panahon, pero sa raog, malay man ang ventilasyon, sa tiglilima pala ang mga electric fan sa kada presinto. Yan, sabi sa Pio, ang reporting para sa DCGB Electric Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa dagdag na istorya. Biko 2025. Ale dyan sa Albay Central School. Dagsa, dakulaon kay na voting center na Albay Central School, nagkaperang barangay, yaon dyan pinag-akomodar. Sabi niya, Papa Jer Bailon, Papa Jer, good morning tabi sa imo, good AM, nagtipid ang Comelec sa ngunyan. Dati ang barangay Sagpon Daraga, iguning 7 hanggang 8 kwarto. Ngunyan, 4 na kwarto na lang, pig-compress yung mga presinto, kaya halaba ang pila ka mga botante. Iyo tabi kung binawasan man agad so voting precinct, pag sinabit ang precinct yung kwarto yan kung bibiro yun sa nagkaperang kwarto yun, talaga ang resulta kan halaba ang pila. John Biko 2025. Diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Sa special coverage kan DCGB AM, masin kang 97.1 OKFM, kasabay ang 106.9 WGB FM. Nasa linya, okay yung linya ni Angel. Ali dyan sa luwas. This is John Biko 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Angel, sign ang location mo and go ahead. Hello? Hello Angel, go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Ang location mo yan ka na DCGB, diyan ka taligin sa laog ka na Bureau of Jail Management sa Penology, particular na sa Legazpi City Jail. Dahilan na, Sir Pio, tigdig dito ini dahilan sa may mga tugang bakit ang mga person deprived of liberty na ma-exercise man kan sa indang right to vote ngunyan na pagka-aldaw. And then ngunyan na pagka-aga, Sir Pio, makakauron ka mismo an acting warden kang Legazpi City Jail, si Jail Senior Inspector Sir Joseph Maulion. Kapatid na siya, Sir Pio, kung kirang mga PDL na maboto ngunyan, and then ano ang nagiging pasistema digdi kana mga PDL sa same time itong supag-boto po nila. First, maray na pagkaaga po nasa, makakaintindi ko sa ng Bicol? Kan hindi. Nasa kabilang linya po, sir, si Sir Pio Fernandez ng DCGB. Live po tayo naririnig sa 729 kHz sa Facebook page din po ng DCGB News Online at sa YouTube. Sir Pio, si Jail Senior Inspector Sir Joseph Maulion. Yes, ma'am. Bali po yung ating qualified to vote is 98 po. And isa po yung sa escorted voting. So, bali 99 po yung So, kanina pong alas 5, nagsimula po pumunta rito yung ating Special Board of Electoral ng COMELEC. Inayos po nila yung preparations ng ating special polling precinct. And at exactly 7:10 po, nagsimula po yung ating voting sa mga PDL natin po. So, yun po ang mga kaganapan ngayon. Ongoing po ngayon ang ating mga nasa 20 pa yung hindi nakakaboto. Opo. Out of 99. Opo, sir, magandang umaga. Si
Pio Fernandez po ito ng DZGB-AM. Good morning po. Opo, so sa ngayon, diretso pa ang pag-accept dyan ng COMELEC ng mga PDLs na magboboto over? Opo, Sir Pio, tuloy-tuloy pa, ongoing pa po yung ating pagboto ng mga PDL. Yan, oo. So may nabanggit ka kanina na 99 ang qualified dyan na magboto, yung isa escorted papunta sa kanyang precinct na bobotohan, yung the rest dyan ngayon nagboboto over. Yes po. Oo, okay. Yung 98 dito po. Oo. So ano ang sistema sa instruction sa inyo ng COMELEC, hanggang kailan dyan ang pagbubutuhan, hanggang 7 PM din po ba? Hindi po. Ang pagsasara po ng mga special polling places sa mga PDL natin sa respective mga jails is hanggang 3 PM po. Aha, hanggang 3 PM. Okay, so i-standby dyan yung mga taga-COMELEC natin hanggat hindi pa nauubos yung remaining na hindi pa nakakaboto. Yes sir, ganun po talaga. Oo. Hindi naman sila inubliga na, sige na, bumoto na kayo para matapos na lahat, sabay-sabay na kayo. Hindi naman po? Hindi naman po. By batch po sila na pagboto. 10 sa isang presinto, 10. Tapos sa isang presinto naman, 10 naman. So, by batch po. Opo. Sinatawag. May list naman po. By batch. Opo. So, dyan sa Legazpi City Jail, ilang polling precinct po yung nagkukondukta ngayon ng election dyan? Bali, 2 lang po. Covering 22 barangays po ng Legazpi. Yun. Covering 22 barangays ng Legazpi. Ano po? Yung pagboto nila, yung meron din bang automated counting machine na pinag-install dyan yung COMELEC? Wala po sir. Bali, yung proseso po, kukunin po ng mga Special Electoral Board support staff sa mga respective precincts. Then, escorted po sila ng BGMP. Dadalhin po dito yung mga balota at dito po sila magsishake lang. Magsishade. Tapos, ibabalik po yung mga balota once na natapos na para ipasok naman sa machine. Escorted din po ng mga BGMP para masiguro po natin na walang anumang mga election incidents na nangyari. May machine din na naka-install dyan yung mga COMELEC over? Wala po sir, purely po lang talaga shading lang ng mga balota. So kukunin yon na parang nakaselyo din yung balota nila for meron po silang design na envelope na doon po pinapasok lahat yung mga balota. Opo, ang tanging makakakita lang nun yung nagboto, ano po? Opo. Ayun. Okay, so may nagkampanya ba dyan na kandidato sa inyo sa City Jail? So far wala po kasi marami pong mga requirements na kailangan nilang Oo. Yung paipit, may nakaabot ba dyan? Bawal po sa atin sa gobyerno ba kasi honestly. So, non-partisan po. Hindi nakaabot yung mga paipit sa mga PDL. Wala po. Ay nako, di hanggang 3 PM pala dyan yung COMELEC. So far, kumusta ang obserbasyon ninyo dun sa process? Go ahead po. Okay naman po. So far, very smooth naman yung process natin na ginagawa pa. Kasi may mga offline naman po kami prepare sa national and local elections. So I'm just wondering, pakilarawan sa aming mga tagapakinig, lalabas ba sila sa selda o may special na room dyan? 2 polling precinct, may special na room, doon sila pupunta din? Yes sir, bali lahat po ng qualified natin na nagboto, may holding area po sila na nilagyan. Tapos yung activity area po natin, yun po pinagdausan ng pag-shade nila. Yung isang inescortan, taga saan yun? Kasi yung dyan, yung 2 presinto dyan, purely Legazpi City, yung isang pinag-escortan, taga saan po yun? Parang sa may sa Port
yung pagbubutuhan niya. Sa may Legazpi Port area. Yes, sir. Okay. Nakabalik na po ba? After lang po ng activity dito para one at a time lang po. Ay, opo, oo. Pagkatapos ninyo dyan, saka ninyo escortan papunta dun sa Yes, sir. kanyang Opo. Anyway, location hanggang po. 7 pa naman po yung sasara yung sa labas. O di sige sir, napakaraming salamat sa oras at informasyon at akomodasyon ng aming tropa dyan sa inyong opisina. Ayun po, sir. Salamat din po. Sige. Angel. So, yan po, Sir Pio, si Sir J.O. Senior Inspector Joseph Morion, ang aking warden po ang Legazpi City Jail. Kasi bago, Sir Pio, bago ako magbayo dito sa City Jail, nag-try akong makihuron duman sa Albay Provincial Jail kasi na po baga, Sir Pio, may datos sige sa kabilugan kan probinsya kan Albay kan mga PDL sa kaso may proseso kaya wanda pong mag-submit pa nin mga letters bago konduktanin interview. Iyo, okay. Apo. Pagka Sir Pio, mapaiba ko rin di kay Warden, kung makakapag-picture duman sa laog sa itong mga polling centers mismo. Pero i-hide lang sa mga identity kan mga butanteng mga PDL digdi sa laog kan City Jail. So yan Sir Pio, mga dagdag sa mga informasyon, exclusive kay Bahan ko rin si Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGP. Thank you so much, Angel. Exclusive yan sa Laog kan Legazpi City Jail. Yung mga persons deprived of liberty na nag-ehersisyo kan sa indang diretsong makaboto. Nalingawan talang tabi natata 29 sa nasukuan. Pakiapot na lang tabi, Angel, natata 29 lang yung qualified, So iba, tadakul bagad yan na nakakulong, so iba, makiko na lang, Angel, natata 29 lang, nata 29 lang, so natugutan. John Dico 2025. Diretso kita kan sa tuwing special coverage ang DCGB AM as in 97.1 OKFM kasama ang 106.9 WGB FM. Ang kapartner ta duman Tata Adrian si Casey Pan, si Josa Casey Pan sa tuyang kapartner dyan sa 97.1 OKFM and yaon man si Tata Adrian ang samuyang Chief Tech ng OKFM. Kasabay ko na ngunyan June Napolis. Siyempre si Tata Jerome Nico Martinez sa IT. Minabolta ang mahiguson. Walang kapaguran. Laban ng laban. Si Compadreng Jimen Samuyang Chief Reporter. John Dico 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Kumpadre Chief Jim, location mo tabi. Yes, pade, pinag-monitor niya to ang sarong sitwasyon, special ining kaso sa Banuan kan Piodoran. Iguanin butante, nagboto. Ngunyan, pinasiguro niya, pag sungal niya duman sa ngimot kan machine, iniling niya duman sa resibo, kuntugma, so binoto niya, duman sa resibo na ilulaog pagka duman sa box. Okay. Ngunyan, namalisya niya saro sa binutuhan niya sa councilor iba sa luminuwas. Report niya ini sa Comelec. Okay. Ang sabi kan Comelec, i-report gigibuhan nindanin follow report answering na bagay tabi pade. Tapos nag-anunsyer da sa i-reviewon on yung term pala i-reviewon so ACM tapos gigibuhan ki report i-report gad sa Comelec mismo sa probinsya. Iyan. Oo, anpig nga alas isolated o tanatata nabago susaro sa kandidatong binutuhan niya. Igwaman Compadre Jimmy, before ka magdiretso, masingit ako relasyon man ni dyan, may nag-text mas sa luya, 2231 ang last 4 digits. Good morning Sir Pio, nagboto po ako digdi sa Ligaw. Sa Senador walo sa na ang binutuhan niya. Pagluwas kan resibo, may dagdag daang duwa, na daing man binoto. O yan na, duwa na. Kaya nga sabi ko duman sa nagpaabot sa Satuya,
dahil na ako nagpaaram sa imo pa di pigtaw ko so pig-forward ko sa number mo. Nangani niya ko validated kay ka mismo mag-on air. So pig-blatter na daan niya ini pare. As in advice niya siya nakapagbuto na. Sa mga maburuto pa sana pasigurohon dai magkumpyar na dai basahon giraray ito maski ma-delay ka ilingon mo i-double check mo duman so binoto mo kung tugma duman sa resibo. Iyo at least nakaduwa at least sa turno tango niyan sa 9 to 11 duwa saro diyan sa third para yung third district kumpadre Jimmy no. Yung nagbuto sa ko Tagaligaw ang sabi niya. Iyan sa imo taga sa inyan. Piodora. Para yung third district nagbuto ang araw kaining concern. Okay, sige. May mga kuha na pati sa post, please check your ballots and receipts. Pag iwanan report agad pag may naiboto sa pag naiba sa boto nyo. O gusto mong sabi yun, itugma sa resibo so binoto mo. Iyo, okay. Yan na tabi pa de. Siguro kung luwa yan na concern so sa imong nakatas man sa imo and iniman na kaabot sa sakuya tabi pa de. Sige ta. Nag-apod ako baka makalusot kita di kadua kung ako mo darong kita kan Comelec Albay tabi kumpadring Jimmy ipaabot tayo na concern tabi. Okay, thank you pa de. Jimmy na salita di si GB News. Thank you so much kumpadring Jimmy. Bicol 2025. Manungod dyan sa istorya na nagbutwa. TV as in OKFM election coverage. Yan, okay. Madali sana makihurong kita kay Madam Attorney Budaw. Hello, Attorney, Madam. Hello. Ay, opo, sige, ta. Opo, no problem. Dahil ko na po ibababa, Madam Attorney, ang telepono and then halaton nila lang po. Sige po. May mga concern pa, no, tabi. Sige. Okay, taram ka lang po, Madam Attorney, kung pwede na. Mga tugang, pigalat ko lang na matapos o kahor ni Attorney Bunaw, ang sa provincial election supervisor, and kung okay na siya, i-on air ta na si Madam Attorney Bunaw. Ano po? Yan, mga concern kaya ini dyan sa luwas na nagburutwa, importanteng maimpormaran tang publiko, kung anong mga dapat na gibuhon, tabi. Yan, kung okay na. Okay na po, Madam Attorney? Sige, madali. Mga tugang, kaulay tanong yan si Attorney Maria Aurea Bobunaw an sa tuyang provincial election supervisor kan Albay. Attorney, maray na hapon si Pio, maray na aga si Pio po kan DCGB. Marami ng ugto. Dito ko na mamaha. Dito ko na initas. Maray pa kamo dyan. Para riho na. Sige, ako makandas pa kung alauna. Yes po. Ay, sus. Baka di ako makaproklama kay Nikki mga provincial candidates. Si Tata Bunta sana ipaproklama niya. Ma'am Attorney, may concern kaya nagkaduwa parehong first district. Ano po? So pag kunindakan balota, iba so na sa count, so nahiling nila sa screen. Iganing sarong nagboto sa pagkasenador, walo lang da so binoto niya, nadagdaganing duwa, pero itong duwa dahil niya man ito ibinoto. Tapos, usaro pa duman, so report man sa third district, may nagluwas na dahil niya man ibinotong konsihal, tabi. Pag-araw ka ng insidente, anong pwedeng gibuhon, tabi, Attorney? Isabit ko lang po sa minutes kang ipa-record po sa minutes. Ipa-attest po naman sa sa butante. Iyo po. Opo. Siguro po ang mga nangyayari dyan, so ito pong pag-fill up kay balota, so siguro nakakasubra sinda, natatamaan siya sa kataming kung arugaan. So nakulog po ang pwedeng maging ito baga, sabi ta baga na ang balota, iyan, dapat do not make unnecessary markings. Na baka isipon, pagbasa ang machine, ito pala, ito, naghiraan mo, nalinyan mo. So, di ko po anong specific circumstance na nangyarian. Di pa po nahiling ang sitwasyon duman sa field. So, ang iboto na lang po, ipa-record pa na lang po yun sa minutes sa electoral board. Ayun. Kung ano pong nangyari. I-attest po ito, tapos
ipirma na lang po duman ang itong botante na nagreklamo. Ayun. So, ang proseso legal is apo dun sa Madam Sir Tabi natataarog kay ni and then may mga pipirmahan. Put it in the records po para Oho. may documentation sila kung ano nangyari. And attest na po. Oho. Pamahiling mo po pag pag sa audit po, sa audit log, saka sa Opo. kung transaction kang Comelec, yaman ay kang ACM machine, mahiling po andyan. Iyo po. So may may nakalatag talagang proseso sa araw kaiyan. Ano po? Harap na po ang mga electoral board. Opo. Sa Giraray po, ini po, mga isolated cases lang po ini. Baka po kaya, aram mo man sa nabagang publiko, pag nahiling pong arog kaan, baka po kaya sa all throughout ni Albay o Pilipinas, arog na kaan. So, ang gigibunta lang po kang electoral board, lilinigan po ang scanner na nakakasabay po kayo. So, unintentionally na laad kang mga botante. So, siguro po may mga rason na naarap po kaan. Iyo Tabi. Yun lang po siguro muna as of today Opo. ang maipapaliwanag ko sa publiko. Basta password na kung ano po na pailing taman bagaan sa kabus ng mga kanbasinta na generate sa ACM road shoot kung ano pa ang pigwas at pigboto, hindi na pa po ang piglawas. Kaya pampakyuron mo giraray sa mga daipa nagboboroto, siguro doon po indo na kung ano lang sa binoto nindo, yun lang po hindi na po kamong magkibuki unnecessary marking dyan o hindi po tulosin mo ipag talang sa machine. Paminsan po baka nag-try sumarker mo tapos pag linag mo tulo sa machine baka po nagwasak. Nag-block nagwasak. Kaya ako ang gibunta baka po ipatuyo ta pong date na oras bago po isala. Ayun, para po opo. mas sigurado kamo. Opo. Attorney, kumusta so far mag-alas 11 na? Kumusta so far ang monitoring kang probinsya ng Albay? So good sa retro ng alas 7 ini. Iyo po. Okay. And I would like also to comment, Sir Pio, pa nag-apit ka naman sana, ang IDP advice na together with the law schools, BU College of Law, PC College of Law, and UST College of Law, na nagpadara kay mga fourth-year law student as paralegals and mga volunteer lawyers na nagmamanda po ang mga kontrabigides province-wide. Oo. So, hindi kang pigreklamo nindo, yaon na po dyan sa opisina mi. Katabako po yaon sa police station. May mga abogado po dyan na ready po sa reklamo nindo. Tigasat nilang po. Otro-otro ko tigkataran. Tigahalap nilang po kamo. May po nindo pagpara sisiyon ang Comelec na dahil pigigibo. Otro ko Sir Pio, tabangan na nindo kami. Hindi man ang pakiuron mi. So, dahil mo po na pinicturan nindo na may arogan, sapat naan. Tata po, pwede mo po bang ang gamitong kaibong na lado, napakaraw po sa sarong lado. Yan. Kahit saan po, i-attestan, sana maintindihan niya ang publiko. Yan. Lalo na dito sa Albay. Kapag ay ang butlaying Sir Pio, anong pigigibo? Ang Comelec, so balik niyo po ano lang po ang pigigibo? Ang basog-basog ng mga Albayano. Yan. So kung gusto talaga niyo magreklamo, ibalik niyo ang nakwartang, ang dibultang ebidensya, mag-affidavit ka, maka-file katulos ang kaso. Yes. Yan po ang mga abogado, yan ang mga paralegal. Yung mga kakahurong ko sa Indo. Nangyayari po ini, parte kita kang pangyayari ini. Actually, kita pang naghahanap. Kan sa itong mga kapartihan yan. Tapos, may nagreklamo. Puro sa nareklamo, i-documenta po. Ipapalta po. Ipalta po. Para po may mangyari na napagbago dito sa Albay, magtarabangan kita. Sinabi naman sa post ko, sa sarong interview ko, ano nga yung maginig mo sa day na tao? Nagpupuan-puan sa boses nindo. Dahil po sabi nindo na ang kalaban niya is ako ng tao. Dahil po gabos po, no one is above the law. Dawa presidente ka pa, kung nagkasala ka, may batas pong hiraray na mangingibabaw. Yan. Yun ang po hiraray ang sa kuyang pakihuron. Salamat Sir Pio sa oportunidad bago ako mag-canvas. Oho. Pakihuron ko po sa Gapos. Oho. Aram, Gusto talaga nindo, mag-correct na po kami. Nag-set up na po kami kay-complaint sa bilog na probinsya ring Albay. Naghahalap ang mga abogado sa Indo. Diretso na po kamo kung talaga garahan na po yan ang mga ayan, sana ako dahil nagkagarastos.
Nya. Paano pang ebidensya Kung binakal na ning Kaya po, ebidensya. Kung binakal na ning sofa, buda frigidaire. Bakit ko pa po Arab, pero hindi po kitang reklamo. Maging party man po kita kang solusyon. Kung sige sa nakitang reklamo. Party kita kang solusyon. Pagtabangan ka mo sa COMELEC advice, nakikitabang na po sa to ang IBP advice sa pagninutan po ni Presidente Joe Aquino. Iyo, tabi. Salamat po sa IDP advice, sa BU College of Law, sa BC College of Law, and UST College of Law ng mga law students na paralegal. So bukas po kami sa Indo sa Giraray. Yaan po kami naghahalap ng mga albayano kung may pagbago ang gusto nindo, magpuunan sa Indo. Sa Giraray po hanggang alas 7 banggi, gabos po magboroto para madangog ang boses nindo, ang boses kang albayano. Maray na ukto po sa ito gabuas, Sir Pio. Sige, thank you so much, Ma'am Attorney Maria Aurea Bobunao. Salamat pong maray. Mabuhay ka mo dyan sa COMELEC. So, ayan tabi, nakauruntaan na Commission on Election manood sa siring na bagay. Desisyon Bicol 2025. Tawan taning rundown ang mga nangyayari man digdi sa tuyang turno kan pagpadalagan kan special coverage kang DCGB-AM 97.1 OKFM asin kang 106.9 WGB-FM sarong senior citizen an gadan pagkatapos na makapag-ehersisyo pa man siya June kan sa iyang diretsong magboto duman ini nangyari sa UWAS. Basado sa pahayag pagipag-olay kan sa muyang chief reporter digdi sa programa man na Tingog kan Banwaan asin sa OKFM and 106.9 WGB-FM basado kay Dr. Rian Luyo kan UWAS Municipal Health Officer kan UWAS saro ining more or less 65 years old na lalaki stroke patient na ini nagboto pa man kasubago naka-wheelchair na pinagdaraduman sa voting center sa presinto nakapagboto pa June and duman na dismayo and yun na ito inatake while on transit pasiring po sa Josefina Belmonte Duran Memorial Hospital na report na nakaabot kay Dr. Realuyo nagadan so 65 years old na senior citizen and ikadua ang major concern na nagbutwa is itong may nagboto sa ligaw. 8 senador sa nang binutuhan pero pag suungala niya kan balota and hiniling niya na sa screen tamay nahiling bagang screen dyan iguning dagdag na 2 kandidato na daing niya man ibinoto. And ini po duman sa ligaw and igwapang sarong lugar duman sa 3rd district kare-report pa lang ni Compadring Jimmy arog man kaso nangyari sa sarong councilor tabi nagbutwa ang ngaran daing niya man binoto bilang simbag kayan kan Commission on Elections ang sabi ni Attorney Maria Aurea Bobunao ang Provincial Election Officer kan Albay posibleng mangyari talaga yan kung itong supag-shade tibaad nagkaiguning unnecessary markings duman sa either na sa itaas o sa ibaba na portion kan original na binoto kan botante. Kaya ang sabi pasiguruhin maray duman sa nananggad sa kwan, duman sa nasa bilog na ito na dai magsobra. Posibleng mangyarin araw kaan pero iyan dai man sasabi pa ni Attorney Maria Aurea Bobunao na ito talaga nangyari pero that's a very big possibility. Kaya ingatan ang pagboto. And pagkatapos magboto, pamarahoning diit na segundo, minuto, yan pong balota. Kaining sa tuyang saro pang concern na nagboto, adig di sa tuyang pagko-cover, kanya na 9 to 11, itong isisungal na balota, tigre reject. Now, ang explanation magkay kang COMELEC, sabi baga ni Madam Aurea Bobunao, itong sulente na nagbabasa, medyo maati na. Ngunyan, safeguard iyan kan COMELEC. Safeguard, na pag maati na may posibleng basahon sala. Kaya igwaning mechanism iyan na ACM na pag maati na sulente iyan bagang iyan so mga nakapagboto na so pentel pen na pinagagamit duman medyo madumog-dumog pa minawalat ang gira kan ink kan tinta duman sa lente o kung maati na dayon yan mabasahon automatic masarado so ngimot kan kunyan kan ACM tanganing maasigurar so masunod na isusungal duman mabasa ng gadning tama. Ngunyan tabi, igwa manin mga nakaredy dyan na technician, ang COMELEC, iapod man tulos, piglilinigan ang lente,
Tapos diretso na naman tabi sa pagbasa kayan sa mga succeeding na ballots. Kasabay man kang pangapudan ni Attorney Maria Aurea Babunaw, Provincial Election Officer kan Albay, Provincial Election Supervisor, sumay mga reklamo kan vote buying, naka-ready ang sa indang opisina sa tabang kan Integrated Bar of the Philippines, UST College of Law, BC College of Law, and BU College of Law pa ata yun, mga paralegal officers inda, mga law students, naka-ready po ang sabi ni Attorney Maria Aurea Babunaw, bako sana pagparapost, pagparareklamo, kundi i-attest, mag-affidavit, magpasiring dyan, may mga abogado naghalat para mag-akomodar kan araw ka ng mga reklamo. And sabi ni Attorney Maria Aurea Babunaw, ang pagbabago minapod sa sarong boses. Bako sa naman na pagparabasulo ng COMELEC, takunday man ng reklamo, sundo sa na dyan sa post sa Facebook, reklamo kung ano pa man, day man nakakaabot opisyalmente, wala din. So yan ang mga major na nagbutwa. Generalmente, sabi ni Attorney Maria Aurea Babunaw sa Albay, isolated cases, itong sa mga bigbasa na dahil man binoto, asin itong sa mga medyo maati na akwa na lente na dahil na nag-akseptar min balota. Sa pangaran po kan Men and Women kan PBN Broadcasting Network Incorporated, Radio Station BCGB AM, ang 106.9 WGB FM, asin ang 97.1 OK FM. Ako man po si Pio Fernandez sa pangaran kan Bilog na Tropa. Sinong susunod? Babasahin natin dito sa lag, dahil tabi maghali. Pero diretson sa muyang coverage. Si News Director Mar Dela, alas 11 ako alas 12 ng udto, and then 12 to 12:30 ang newscast with News Director Mar, 12:30 to 1 News Director Mar, si VP Henry 1 to 2:30, mabulta po ako 2:30 to 4:30. Salamat kan sa inyong pag-antabay, and mabuhay ang Pilipinas. This is John Bicol, 2025. DZGB as in OKFM, election coverage. Ubo ng anak?